Here we are in class 12. Then, if we have analyzed the process, A dyma ni, yn rhan gogleddol y cylch, yn edrych ar Adran y Merlod Mynydd Cymreig, Adran A, dosbarth yr Eboles neu'r Adfarch Dwyflwydd. Wi'n credu bod yr het i Wedi ffwrdd. diosg, ie, mae'r het bant, a dwi'n meddwl yn gyntaf mae teulu Davies hefyd ymhell o'r safle yma yn y garth. Kevin Davies ydy hwn o Brydfa Epynt. Wel, sôn i Epynt yn cael llwyddiant yma ddoe wrth gwrs, gyda'r gaseg hun, ond Epynt Silver Sparkle in your eye ydy hwn. Maen nhw'n gweud bod yr haul yn gwenu ar y cyfiawn, ond mae'n sicr yn gwenu fan hyn ar yr un sydd wedi dod yn fuddigol, yn gyfiawn ac yn fuddigol. Mae Epynt Silver Sparkle in your eye yn eiddo i Mr J.E. Davies, yn dod yn fuddigol yn y categori yma, Merlod Mynydd Cymreig, dosbarth yr Eboles, neu'r Adfarch Dwyflwydd. Mae wedi bod yn braf mae drwy'r wythnos, a mae'n sicr yn fore braf i'r ceffyl arbennig yma. Epynt Silver Sparkle in your eye yn eiddo i Mr J. Davies yn ennill yn yr Adran i Ferlod Mynydd Cymreig, y dosbarth yr Eboles neu'r Adfarch Dwyflwydd. Digon o ysbryd yn perthyn i Epynt Silver Sparkle in your eye, neu yn gyffroes bod wedi ennill yr Robin Coch.